Anbu mungkin Manus Kumar Jumatia, angke Udipurni, kami hingke tota kami, hingke emni sini konsistensi hingke kakrabon, ba mince katalia konsistensi, hingke seng orang je buat geran hunger strike hingke takut mana, takut mana jagawa seng behind sambil kawan bangai seng, buat geran sini buat geran sini orang seng takut tu hangke baseng tonglam malia bekat tonggama ya, hanya bangai seng bahai ni berkati pelayu kok salah kemak tispayu, hai kepan orang fajar dah ang ini besar loh bukan hai bang fajar dah hai bubageran ni bangnya ang teh kok kong sali ang muk tisi pekalan ni lah, asal kok nama thasina. Kaisa cikong sa kok sing suwa no, dada no. Oh, thai ke bolong ka? Amo ke hatai kotor. Norok kini paimani o kotum lai mo pandawo. Ke boni norok ni bisino malkong ragot. Kuno kebeng mong eba abahai kesekereng rok nudo nukza. Oh kesekereng letak berarti ini o thayo pai nudo nuk kebu am hayo. Kuno problem na nukza lihat tesi ham khat. Ekdom sana nung norok ora tu do cha norok do bubagra ni loge cha ya oi hunger strike je fasting cha ya oi do buk cha ke do tong. Ang buk cha ke phai ja Korok kusuk hairo kong khana norok ni kam ni. Sini oro ni sung tejona phaleja. Bubagra norok no tamo kokro khai kalang khana tini je Tripura haste ni phataro Delhi haste hayo India hapang eba Bharat haste hapang ni je kuchu berem ni adong rok bai ringjak muni yakulo bo tamo rok tubui phatak Tripura sarok ni lai bumao kusung oi thaimani je leng prajak thimranjak abno yok sama manna thangkang ke bubagra chikun sapana bo yap ha motomui thaimani ke tamo bin yago man photo tamuro gui photo kon buagra je oro sono cycle mone ke bo yang kusu berem bai Delhi onu hadagui bo ken pura tongrang manglia tengno hingklang jara YTF jara bogrok ndok tong di oro tong sukdi ang yang phai orom bonu kukheng phainai hi cycle jang ke sung bono asa khayo buagra tin ha buagra bon sung mutai sikhen munugu ani mang sung bono asa khayo sung thuya saya ke sung ha ke tong lai ne hi sung tak do ti tong lai jaw o dino phai kanaro sung tini prai sung non la ro mane ke saron oita la ro lai kha par hasal ba ke thulanya sung kita je buduk la ha inge sung oro sokai ke prai 12ta ne something 12ta ak rong nai na sokai norok tini thangnai da ni wan sokoi dong eba bubagra na singi do bubagra sung nai sing tong je bubagra phaisa sung thang yang wa sok tong ta bura ti o kokle norok kisas khnama do tong saborin kha bubagra no kok duk ni bising tu eba khun kol khai sung ken no sini lidaro ni khugo khana ora je bubagra ni hunger strike nai ni khana bo sung para khlai sung su kol pi lai kha tini je para bisingo aga sung bu khana ka ke te tong malia sung khana man log le sung bu chuk budi khadi na lai kha ke sung thang lai sinai sung log ro lai sinai hi sung bu phale jam bubagra na tini delivery mane abo phone call ring mane kok duk ni bising ti ring mane abo saborin khana bona nung khana ma do tong bono la ang khana ja hai dileni phone khayo ni ro kisa stop ungdi hi kaisa cyclang ke ang yang kok sai phai si bor bu saklai phai na hi sai thangma ba sung bono asa khayi sung tak ro tong lai ja bo ra tini ni o pandawo kutum lai thani bosik rok borok phaikna nini wan sok mawo prai 15-20 hajar suro borok ka khana yang ane sotik to samali asung nai nai kha ka